80, j'espère que vous allez bien. Moi, ça va nickel. Aujourd'hui, petite vidéo, je l'ai dit une fois, et je l'ai pas fait parce que j'étais pas sérieux sur ça, voilà. Non, plus sérieusement, j'ai dit que j'allais faire une vidéo pack opening, et je l'ai pas fait. Je l'ai pas fait parce que j'avais déjà ouvert les colis parce que ça me tordait trop, je voulais le faire en vidéo, mais ça me passe entre les doigts et du coup je l'ai fait quoi. Du coup je vais vous montrer du coup ce que j'ai eu dans mon le pack opening, du coup ce que vous avez vu, que vous allez devoir non, je peux parler français ou quoi moi. Bref, ce que normalement vous aurez vu, enfin. Donc on va commencer tout de suite. Donc là voilà, il y a une petite moto, vous connaissez. Celle où malheureusement je me suis tapé la honte. J'essaie de la démarrer dans la vidéo où on présente nos bolides, où on présente nos joujoux, je sais plus c'est quoi le titre, c'est quelqu'un qui le sait, dites-le-moi dans les commentaires, ça me fera plaisir. Du coup, on va commencer tout de suite. Donc je prends le petit téléphone. Hop, donc là, une petite bête là. Oh là là. On va commencer tout de suite avec le lève-pied. Voilà. Enfin, avec le lève-moto. Enfin, j'appelle ça un lève-pied parce que du coup, là en fait, pour monter la moto, c'est avec le pied. Tu me montes comme ça ou avec la main, mais moi j'ai pas cette force, du coup je fais avec le pied. Mais du coup, pour lever la moto, avec ça, bon là je l'ai pas fait parce que la moto, elle est encore un peu trop lourde pour moi, du coup c'est souvent mon père qui le fait. Voilà, du coup j'avais aussi dit, qui me suit sur TikTok, ou alors je sais même pas si je l'ai mis, des autocollants. J'avais dit qu'il y avait des autocollants, que j'allais les mettre, je les ai déjà mis. Vous l'avez déjà vu. Donc j'avais dit que c'était le petit 18 là, un 18 là, hop, là, un 8. Et là bon, avec les... Parce que nous on commande sur AliExpress, soit on élève des petits colis, du coup ils en donnent 100 en plus. Du coup je l'ai mis aussi. Après il y a deux 18, du coup le deuxième je l'ai mis là sur le côté, ça fait stylé. Moi je trouve que ça fait grave stylé. Et aussi les gars, qu'est-ce que j'allais dire, ouais. Du coup, les 18, on les a eu sur AliExpress. Et en vrai, c'est pas très cher tout ça. Sauf que des fois, il y a des petits bugs. Genre, tu commandes des nerfs et tu trouves des volants de. Tu trouves des volants, tout ça, de voiture, tout ça. Donc c'est chelou. Les gars aussi, comme la dernière fois, je me suis bien tapé la honte. Cette fois-ci, on va essayer de redémarrer la moto. Même si j'ai pas encore tout présenté, j'ai envie de redémarrer la moto. Donc on allume l'essence. Oh là, l'essence elle n'était pas allumée. Bon, tant qu'elle recoule, et ben on va présenter la reste. Voilà, je suis désolée les gars. Donc vous l'avez vu, je suis pas discret. Hein. Les nouveaux gants, parce que ça j'ai pas dit en vidéo, je crois. Hein. Je les avais, le bout là, ce doigt là, il était éclaté. Enfin, il était ouvert parce qu'en fait, quand même, ça faisait peut-être 1 heure qu'on faisait de la moto avec mon pote Raph, celui qui il y avait dans la vidéo où on présente nos bolides ou nos joujoux, je sais plus. Dites-moi encore en commentaire s'il vous plaît. Je les avais éclatés après cette balade-là. En fait, là où on a fait les vidéos, après on a fait une balade, et puis dans cette balade-là, je les ai éclatés. Donc voilà. Du coup, on a reçu des nouveaux, des Kenny. En vrai, ils sont carrés, hein. Ils sont carrés. Moi, j'adore ces halls derrière. Regardez comment c'est trop beau. Désolé pour le soleil. Et ouais, du coup, j'ai retrouvé ce que je voulais dire tout à l'heure. J'ai déjà fait le truc pack opening. Ah, du coup, mes colis étaient déjà ouverts et tout ça. Sauf que ça avait coupé. En fait, mon téléphone, il n'y avait plus de batterie et tout ça. Et du coup, je me restais à charger. Et après, il était trop tard. Et après, j'ai eu l'école et tout ça. Donc, j'ai pas pu trop live et tout ça. Et aussi, pendant 3 jours, là, j'ai fait des lives et tout ça. Un ou deux lives, je sais plus. C'est parce que du coup j'ai pas pu faire beaucoup de vidéos et tout ça parce que j'étais en stage de foot. J'ai fait 3 jours, en vrai c'était trop bien. Avec mon pote Trafic 7 là. Je suis encore dans la vidéo. Et aujourd'hui, je parle beaucoup de toi,
Donc voilà, j'avais dit que je devrais allumer la moto, je l'ai même pas fait. On met le poste caméra en place. Le poste caméra de la muerte, qui est complètement nul. C'est dites-moi ceux, même si j'ai pas beaucoup d'abonnés, hein. Ceux qui veulent que je fasse une petite dédicace et tout ça, franchement, dites-le-moi, moi je vous fais quand vous voulez. C'est pas un souci. Tant que vous n'êtes pas méchant tout ça avec moi, et bah c'est bon. Donc après je sais pas si vous avez mis le son à fond et tout ça, ou c'est avec des écouteurs, mais si vous avez des écouteurs et tout ça, montez le son genre. Montez bien le son, vous savez. Ne vous inquiétez pas, ça va pas brûler le temps, vous inquiétez pas. Alors que les motos, micro, je pense que ça peut faire un énorme bruit. Après, je sais pas. Donc là, voilà, il faut que ça soit dur. Là, c'est bon, c'est dur. Voilà. Donc les gars, je l'avais déjà dit, ouais, on recule tout seul. Sur ma vidéo, bah du coup que je vous parle depuis tout à l'heure. J'ai déjà tout présenté sur la moto et tout ça, donc en vrai, allez la voir. Et mettez un petit pouce bleu. Regardez, elle recule tout seul. Ouais, Gasper, calme-toi. Attendez, hop. Je sais pas si vous l'entendez très bien au micro. Et aussi, je vais commencer à faire un peu de montage. Donc, là, je fais pas directement avec YouTube et tout ça. On coupe les gaz là. Hop, hop. Attendez, hop. Donc j'espère que vous m'avez bien écouté et vous avez monté le son très très fort. Parce que vraiment ceux qui l'ont fait, bah, vous êtes les meilleurs quoi. Dites-moi en commentaire si vous avez monté bien le son fort au moment que je vous l'ai dit. Donc voilà, n'hésitez pas à vous abonner, mettre un pouce bleu, activer la cloche. Ça, je crois que je l'ai jamais dit en plus sur YouTube. Bah, tout simplement mettre des commentaires, activer la cloche, s'abonner, mettre un pouce bleu et partager la vidéo. C'était Raw.1 80. Peace.